Ok, keimah ka min cu Ṭial Tling ka si. Tutan i ka langhter dingmi video cu America na khuasami nih theih lo a ngah lomi, theihtlei a herhmi pawl kha ka rak chim lai. Hi part 1 le part 2 in ka ṭhen lai i video tawi tete in si lai i part 2 cu nek ka rak chiah lai. Atu i ka langhter dingmi part 1 a si. Hi part 2 ahcun American khuasami nih ti, mei, gas, internet zeitin dah kan hman lai? Ti le mei le gas hi emergency a can tikah zeitin dah kan tuah lai, zeidah kan tuah khawh timi kong a si lai, biapi tukmi si. Cun atu i ka langhter dingmi zong hi America na khuasami nih cun kan theih dingmi hrimhrim a si lengah a hlei in Indianapolis ummi na si ahcun 100% na caah ṭhahnemnak a si lai caah mah video hi a dongh tiang rak zoh hrimhrim law sar zong rak philh bak hlah timi kha sawm kaan duh i hmaisa bik ah time zone in kan zoh hna lai. USA ah time zone paruk um i cucu suimilam paruk in USA ah khua a sami cio hi suimilam paruk in kan i dan hna caah cucu kan umnak hmunhma le time zone kan theih lo ahcun ramdang le mi he kan i chawnh tik zongah time zone dang a hmangmi hna kan i chawnh tik zong a tlamtlin lo caah time zone ka rak langhter lai. Hi cucu tawinak an si lai. Time zone zeitin aa thawk le aa ṭhencheu ning ka langhter cun a rawh tuk lai caah tawinak ka rak chim lai. Hi America na USA ah a zapi time zone 11 a um. 11 um. Hi asinatein time zone pahnih hi minung um lonak a si. Cun time zone panga hi aa thleng ti lomi time zone a si. Cun atu i kan hmanmi hi time zone paruk a si. Hi time zone aa thleng ti lomi panga kha ka vun langhter hmasa lai. Time zone aa thleng lo hi ka ka kulhmi hi an si. Hi pakhatnak ah cun American Samoa, cun pahnihnak cu Puerto Rico, aw chuah belte pronoun belte hi a tlamtling lo kho men. Cun US Virgin Island, cun Guam, Guam cu zapi theihmi si. Cun Northern Mariana Island. Hi time zone panga hi aa thleng lomi DST Daylight Saving Time a si lomi pawl an si. Cun aa thlengmi cu ka hin hi time zone paruk hi an si. Atu hi February ni 23 a si. Atu ka vun langhter ning te hin time zone hi aa thleng thluahmah ko. Ka hin paruk, pasarih, pariat, pakua, pahra, 11. Hi makha map in kan vun zoh hna lai. Mi hi na time zone American map pi an ṭhencheu ning si. Atu Indianapolis ah khua a sami na si cun atu khuasik i kan hmanmi hi Eastern Time hi si. Mah hi Eastern Time hi tlawmpal Matthla ni 12 cun Central Time ah khin kan kiar te lai. Kha bantuk khan na umnak hmunhma time zone kha na theih hmasa hau. Hihi Indiana i a ummi ca cun Eastern Time atu hi kan hman liomi Eastern Time si. Okay, pahnihnak atu i ka langhtermi hi US time zone ṭhiamṭhiam cu si. Ka hin time in Hawaii, time in Alaska, Pacific, Mountain, Central, Eastern Time. Hihi time zone chung hin khoika ah dah ka um timi kha naa fian haumi si. Cun na time zone daylight saving time kha zeitik dah aa thlen lai ti cun hika hin ka rak langhtermi atu khuasik hi daylight saving time khuasik hi kan hmanmi hi March ni 12 aa thleng cang lai. March ni 12 aa thleng lai. Indiana ah ummi na si ahcun Central Time ah Mah Central Time ah hin na kiar ṭhan lai. Maka Central Time ah hin na kiar ṭhan lai. Hi na map kha nangmah tein khoi ka dak um timi kha na rak zoh lai. Okay. Tu ka langhtermi hi Indianapolis si. Indianapolis ah hin city hi 685 um. Cun area code, area code hi 317 si. 463 hi 2016 ah an chapmi si. Cu ruangah Indiana area code a si lomi cu phone call tampi hi keimah zong nih ka tlaih lonak a ruang si. A ruang cu kan theih lomi contact pawl Indiana area code a si lo ahcun. kan tlai lo. Advertisement pawl cawngia zong kha tampi ruangah a si, a ruang phunphun ruangah a min aa tel lomi kan theih lomi contact chung a si ahcun Indiana area code lo pawl kha cu tam deuh kan tlai lo. Okay, atu cu American USA ah hin state 50 umi. Cucu state 50 chungah cun Kawlram he aa tiami state kan kawl hna lai. Hi cucu khuazei dah si lai ti cun American ah state 50 um i state 50 lakah a ngan bik pakhatnak hi Alaska a si. A ngan bik pathumnak California ti bantuk mei hi a fat ngan in list a kalmi si. Kan vun kawl hna lai i a ngan bik pahnihnak Texas. Mei hi Texas hi le Kawlram hi a tiah. Okay, a si cun Kawlram. Kawlram cu Square mel in 20,000 le 6,000 le 1,228, okay, 260,000 hi Texas kha zeizat a si ti cun 268,000 si cun Kawlram le Texas pakhat te hi aa ti tinak si. Okay, tutan ah ka chimmi cu USA na time zone, na time zone pawl le na area code cun USA state chung i Kawlram ha aa tiami mah kong kha si cun a hlei in Indianapolis ah ummi na si cun mah ka website te hin rak leng te law information pawl rak la te te sawm kan duh. Ka lawm.